Agli tiempi nonna mia se la vai nella iumara, se la vai a sapana preta, ma scendendo a gauta greta, come appena non sia lo sole, roba già che non da loro inzuola. Se mattia la cesta in capo porta a capezza, pure la crapa, quando arruai nella iumara, già trovai alla comara, voglio tu sei minuti di notte, già l'hai fatta una bella botta, ha già lavato gli fasciature, gli calzonetti, gli maccature, si fa vietto la mattina, poi su sopra la spina. Già t'ha fatto lo posto, vieni da qua che mamma un costo. Prima che arrivano gli altri cristiani, sciacqua ma coda, chiano chiano. Hai visto com'è con tanta gente, non si capisce proprio più niente. Quando accogliamo la roba spasa, poi pigliamo la via in casa. Cagnando gli tempi, via via, una fontana da cogna e massaria. Tutto attorno alla strucatura, femmine grossa creatura. Chi la vaia, l'anzalata, chi faccia la tumbrata, chi sciacquaia lo corarone, la qualche euro in una tuzzona. In casa tutta la notte la bomba stesa, rinottata sta bandiera che ogni volta era una guerra. Chi sanghia gli teniente con garedda si chiaredda, a chi non tenia niente sanghia proprio lo palamiento. Poi è passata l'acquedotto, in ogni casa la condotta, ognuno aveva lo contatore, un metro cubo ogni 6 ore. Quando è arrivata la prima bolletta buscava in china la sacchetta, figliolo sta cima non si più attenta che rimaniamo senza niente. Marita mia, tu come ricci, vorrei pigliare la lavatrice, mentre che te lavo i panni, faccio servizio nata banna, se ne figliolo lasciamo a pigliare, speriamo almeno che sa lavare, che se ne faccia bella pulita, la chiamiamo Margherita. E mo che tutto si come ruota, ancora non si può trovare, non basta più la lavatrice, ci vuole pure l'asciugatrice. Figliolo voltiamo una capa greta, quando se la vai sopra una preta, non c'era acqua in casa, ma non sia lo tempo per darsi una vasa.